Kamboja entuziazmu no apoiu Timor-Leste hodi adere ba ASEAN. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hato'o lia hirak ne'e hafoin hala'o sesaun solene iha okaziaun vizita Prezidente Senadu Reinu Kamboja, kinta-feira ne'e iha resintu Parlamentu Nasionál. Portantu, Kamboja nu'udar fundadór ba ASEAN, ne'ebé importante tebes atu Timor-Leste halo parseiru, tenke halo aprosimasaun ho sira, tanba nia halo negosiasaun ho nasaun Myanmar, Laos, inklui Indonézia, atu oinsá mak bele apoia Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Katak Kamboja hanesan fundadór ba ASEAN, hanesan ohin prezidente hatete, é importante parseiru ke ita tenke aprosima, tanba nia halo negosiasoens, ko'alia ho diálogu ho Myanmar, ho Laos, inkluindu ho Prezidente da Repúblika Indonézia nian, para apoiu ita-nia adezaun ba ASEAN. Klaru katak iha paízes balu mak sei hanoin rua ligadu ho desvantajen Timor-Leste atu tama, mas ha'u hanoin ho diskursu do próprio Prezidente do Senadu Kamboja nian fó enerjia fó mai ita. Katak sira momentu tama mós sira-nia PIB ki'ikoan, 280 dólares, i ohin loron sira sa'e to'o 3000 e tal. Timor-Leste iha pozisaun ida ke di'ak tebes, tanba sá, ita-nia PIB atuál tuir Banku Mundiál ninia dadus, 1000 e tal dólares. Posivelmente ita sai membru ASEAN nian, merkadu loke luan liu ba ita, i populasaun ASEAN nian tau tanba APCPLP ninian ne'ebé envolve kuatru kontinentes, i ha'u hatete ohin iha sala konferénsia katak Timor-Leste sei sai ponte ba plataforma sira ne'ebé ita hola parte ba, tanba sei loke merkadu, no mós kompradór ba produtus sira ne'ebé ita ki'ikoan, maibé ita sai ponte ba sira para hodi bele fa'an sira-nia sasán. Brazil também poténsia boot ida. Ne'ebé sira entuziazmu tebes atu apoia ita ho esperiénsia sira-nian katak ita sei hetan benefísius barak, liuliu benefísius di'ak ba ita-nia povu. Nia promete katak sei apoia ita, tanba ne'e mak ha'u hatete ami otimista, embora iha dezafius, mas otimista ho parseirus importantes ne'ebé ita sei hetan iha organizasaun boot hanesan ASEAN, ita sei aprende, no mós ita sei partilla ita-nia esperiénsia kona-ba rekonsiliasaun ne'ebé ohin nia mós temi, ho reziliénsia luta nafatin ba benefísiu povu ida-ne'e ninian. Enkuantu Deputada Maria Angelina konsidera, ho vizita Prezidente Senadu Reinu Kamboja ne'e fó impaktu pozitivu tebes ba Timor-Leste, liuliu adezaun ba ASEAN. Tanba Kamboja rasik faz parte ona iha membru permanente ASEAN nian, sira iha perkursu durante tinan barak nia laran, koñese kona-ba polítika, dezafiu no progresu ASEAN nian. Entaun, liuhusi Kamboja, bele husu atu reenforsa Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Hanesan iha área komérsiu, edukasaun no agrikultura, área hirak ne'e sai ponte ida atu sira bele deside kona-ba Timor-Leste nia serteza adere ba ASEAN. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.